Technoclimat. Information claire et nette. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع الحلقة السادسة من تيكسبيري. إذا صوبنا واحد دوكيمون درنا ليه الإعدادات نتاعو، دوكيمون خاصة بما في ذلك الصفحات، بما في ذلك كل شيء. أنا نشوف واش باقي شي حاجة قبل بدا ما نديرو الموديل. زو تيكسبيري بغيت ترانسلاتور سي سي سامبول سا سا فونيتر فيشي دي ديسارتيج فوا تابلو سو ماك دوكيمون سو بوغي بوغي نيميرو دا تابل دو ترانسكريبسيون سو ماك يوتي. هذا ما معنى بغرض طبل دو ترانسكريبسيون لونغ اوكسيدونتال كو جي ال معنى بغرض ما نسوهاش هذا طبل دو فرونتيساج نو ديسبونيبل سو مادو ال ما عادش نمسو طبل دو سيزور سو مادو سي طبل دو سيزور مادو اوكينا تيغي تي اوكينا ما غنمسو طبل دو سيزور اجوتي ان ستيل ا اجوتي ان ستيل ما عندنا ما نديرو بها هادي موديفي ان ستيل ام ما عندنا ما نديرو بها سوبريمي ان ستيل اس ما عندنا ما نديرو بها كري ان موديل ار كري ان موديل هادي هي اللي بغيت انا دابا صوتو كري ان موديل نهبط سوبريمي ان موديل او اون سوبريمي لو موديل بغيت نسوبريمي كونفيغوراسيون دو لامبازوز صافي سوبريمي ان موديل كري ان موديل هنا غندير Entrée. Document, créer un modèle, dialogue, créer un modèle avec les paramètres du document courant, nom du nouveau modèle, édition, sélectionner modèle sans titre. Smith sans titre. À son délai, un délai A. A, sélection supprimée. Un délai 3. 3. Un délai A3, espace. Arabe. A, R, A, B. Arabe, espace. On dit paysage. P. Paysage. A, P, A, Y, y S, A, G, E. Ça fait A3, arabe, paysage. هو سميت ندير تاب نوم دو موديل دو رونبلاسمون ليست افري 40 بازيك نو سيليكسيوني مالهم سوالو فهادي ندير تاب ديفيني كوم موديل بار ديفو كازا كوشي نو كوشي هادي الا بغيت نديفيني كوم موديل بار ديفو خليها بلاش يوتيليزي لي ديفينيسيون دو ستيل ويرد بيرسوناليزي كازا كوشي نو كوشي مالهم ساش هادي اوبسيون دو لا تابل دو ماتيير بوتون اوبسيون دو لا تابل دو ماتيير الا بغيت نزيد شي الفهرس مثلا في هاد الموديل هذا باش يفرص ليا الكتاب اوتوماتيكمون هاد الاوبسيون خليها من بعد سون كاردي بو سولمون بوتون راديو كوشي شنو هي اوبسيون سون كاردي بو سولمون بوتون راديو كوشي سون كاردي شنو سميتها ميرويال نوميريك اكتيفي ميرويال نوميريك سون كاردي بو سولمون سون اس ا او لي او لي ا ار دي او ار اسباس تي او او ار اسباس ام او اي اسباس اس او او ال او ام او بور موا سولمون سون كاردي بو سولمون ما عندنا ما ندير بها خليها On dit OK. Pour moi seulement bouton radio coché. Partager avec d'autres boutons radio coché. Partager avec d'autres. OK bouton. Partager avec option de la table des matières bouton. Partager avec d'autres options. Garder pour moi seulement bouton radio. OK bouton. On dit OK. Espace. DBT dialogue. Souhaitez-vous que le texte et les codes du document soient inclus dans le modèle? Oui, bouton alt. Espace. Le Duxbury by translator. C'est ça, son bol. Ça a, ça y a, ça a, ça y a, ça aussi. 2015.dx. Mais nouveau document by edition. Sorry. هنا هذا الموديل ها هو انريجستريتو لاحظوا معايا غندير كونترول اف 4 غنديرو شويه تكونفي ديرو لا لا ديميتي ديالوب دوكيمون سي سي سا سيمبل بوتون اس باس دو ديسبيري باي ترانسلاتور اسباس دو ترافاي صافي انا خرج بحال هادي ناو ندير كونترول او لي هي اوفرير Choisir un fichier. Vue des bulletins officiels. Point. Desktop. Cabal. Cabal. CC. Ça symbole. Ça a. Ça y a. S. Ça y a. Ça aussi. 2015.docs. 5 sur 7. Ah, il y a un or calé. Importer fichier dialogue. L'art de Maya. A3 arabe paysage. Ah, il y a. Ah, ouais, mon dieu. C'est maintenant. A3 arabe paysage. Rien dire entrée. Allez. L'art de Maya. Je vais y Volet. Édition. Page number 1. Ça fait what? Il y a le contrôle F11. Mais tu vois, tu vois. Configuration de l'emploi social dialogue, territorique by list, index USD. Hawa m'hadid liya tabi'a. Format désiré pour le document by group, format liste déroulante papier by A3, mode paysage réduit. Hawa m'hadid liya sfha. Lahto m'haïa la daxi kama ouwa ki khali tout ki dat. Caractère par ligne, édition alt plus C sélectionné 65. Taïa. Ligne par page, édition alt plus L sélectionné 27. Sio. Marge de haut en ligne, édition alt plus H sélectionné 1. Marge de reliure en caractère, édition alt plus R sélectionné 2. Si kama ouwa. Hada. ما بقيتش كتريكلو ملي كتورك على تتقاد هاد الموديل وتكريي وتخبي ما بقيتش كتعاود تريكلو راه ونا نيميغوتاسيون دو باج واش غنلقاو كما هو
Document, numéro, annuler bouton. Simon Maya. Numérotation des pages terre. Groupe, haut droite bouton radio coché. Haut droite, aïe. Numérotation des pages inter. Groupe, haut droite bouton radio coché. Aïe. Numérotation des pages de référence pour les pages terre. Groupe, aucun bouton radio coché. Numérotation des pages de référence pour les pages inter. Groupe, aucun bouton radio coché. Premier numéro de page affiché. Édition sélectionnée 1. Oh, il y a une configuration de l'embosseuse au numérotation de page. Mais bah, qu'est-ce que tu dis, Hani? Ebeden. نهائيا صافي اذا اش كيبقى اي دوكيومون بيتو بهذا الموديل اللي كريت فقط كندير كونترول او ونمشي نورك على الدوكيومون كيعطيني دوك لي موديل تما وتلقى داك ا 3 اغاب بيزاج نورك عليه كندير غير كونترول اوريجين الت 1 ولا الت 2 الا بغيت سميتو او كونترول تي اديسيون صافي كان ولي عملية سريعة جدا ما بقاش كنبقى نمشي نريكال في لي موديل الموديل كان كادو نهار الاول كان كادو وتنخبيه صافي اذا انا دابا درت كونترول اوريجين ودرت الت 1 ودرت كونترول تي حولت للبرايل غندير اونغوجيستري غندير اف 3 Enregistré sous dialogue, nom du fichier, liste déroulante réduite, édition Alt plus N sélectionné, CSS à symbole, ça a, ça y a, ça a fait la règle B, comme à OA, 20 étapes, parce qu'on parle le type, à ce moment-là, type lien, non. Développé. Type lien, DBT, Y, asterisk.dxb. Kane head, DXB, ou il a win si je l'ai, non, quand si je l'ai, head, Y, DBT, prédit.5 et antérieur, asterisk.dxb. Head, tiny, quand si je l'ai, Y formaté, code US, asterisk.brf. Ou le bouton astor électronien, si je l'ai, brf, le wolf. Y formaté, code local, asterisk.brf. هذا BFF هذا واحد الماركة أخرى. بغاي كوتي توت بري أسيريسك بوان برو. برو. بغاي فيمير أسيريسك بوان LBF. LBF صافي. إذا أنا كنسجل بهذا الثاني ولا الثالث. على حسب البيانات. بغاي دي بيتي بغاي بغاي دي بيتي بغاي بوانسوني كي أنتيريور أسيريسك بوان DXB. هاو ندير طب. Enregistré sous dialogue barre d'outils enregistré bouton alt plus E. طبعا طريقة ديال الانغوجيسترومون إلا أنا درت انغوجيستري ديريكت كيتسجل في نفس الدوسي اللي فيه ذاك الفيشي الأول. ندير اسباس زو ديكسبيري بغيت كونتر صافي ها هو داز ندير كونترول اف 4 باش نخرج بحالي اديسيون باج نمبر 1 عاود ندير كونترول اف 4 دي بي تي ديالوك دوكيمون ديال نو كيقول لك واش بغيت نسجل لك هاد الدوكيمون اللي حليتي بهاد الطريقه دي اكس بي دي اكس بي برينت تنقول له نو اسباس زو ديكسبيري بغيت كونتر اسباس دو ترافاي صافي غادي نمشي دابا للبلاصه هانتوما كونترول او Choisir un fichier. Vue de bulletin officiel. L'arbre en maille. Desktop.xtabal. Trial quand elle vient à l'arbre. Tabal quand c'est ça symbole. Ça a sa yaes ou sa sa yaes. Et ça aussi 2015.docs 5 sur 8. C'est Mathieu. Docs. C'est Mathieu. C'est ça symbole. Ça a sa yaes ou sa sa yaes. Et ça aussi 2015.dxb 6 sur 8. Ah ouais. DXB. Ah ouais. C'est juste. Ouais. C'est pas de six. On s'en boulik. On a pas de tarika. On a tarik. On s'en boulik. Mais avec il n'a pas de troll. Ou de dire contrôle E. فقط شوفوا ملي غنبي نحلو شويه attention dialogue vous tentez d'ouvrir un fichier créé par une version précédente de DBT si vous enregistrez ce fichier tel quel il ne pourra plus être lu avec la version de DBT antérieure à 10.6 si vous souhaitez pouvoir ouvrir le document avec DBT 10.5 vous devez suivre par exemple ça c'est ça symbole ça مباشرة ندير كونترول E ونطبع لانهم صاوب محول الصفحات مقادين كل شيء مقاد صافي يعني ملي كنريك انا هاد لي موديل بحال هكا صافي عادي الامور Et donc, je vais supprimer le modèle, même si tu as dit Alt. Je vais faire le document sous le tableau, sous le document, sous le document. Si le document, on parle fort. Document, menu, configuration, supprimer un modèle, U. Supprimer un modèle, on dit Entrée. Supprimer un modèle, dialogue. Choisissez le modèle à ce moment-là. À trois arabes paysages. Où est-ce qu'il y a? Où est-ce qu'il y a? Il y a un clip. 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 Choisissez le modèle à ce espace. À trois arabes paysages. كتسي سيليكسيوني اوكي بوتون او دير اوكي ملي كدير اوكي كيزيد في حالات انولي بوتون اسباس دو ديكس بيغي باي او في فقط الى بغينا نديرو المونديفو لهاد هاد هاد المونتير اش غنديرو فاليت فيجي ادي ارتي فورم تابلو سو دوكيمون سو مانيوال جلوبال سو مانيوال بليس لي دوكيمون كونتي سوبريمير كريي ان مونتير سوبريمير ان ستيل كريي سوبريم كونفيغوراسيون دو لامبوس سوبريمير ان مونتير ما كاينش مونتير اخر مساعدك صافي اذا انا وريتكم كيفاش نكريو الموديل وريتكم حتى كيفاش تحولوا دابا طريقه التحويل راه هي هذه وريتكم ريغلاج ديال الصفحات كيفاش تشريك لها وريتكم كل شيء هذاك الشيء وريته لكم بقى انا فليت فوت دوكيمون فيشي سو مانيوال فيشي
Nouveau, contrôle, ouvrir, contrôle, plus fermé, contrôle, plus F4F. Fermé, يعني il a besoin d'un document, il a besoin d'un programme pour faire contrôle F4. Enregistrer, contrôle, plus S, non disponible S. Il a besoin d'un talent de chez Trier, ou besoin d'enregistrer avec Trier, quand il y a contrôle S. Enregistrer sous F3R. Il a besoin d'enregistrer le type maintenant, il a besoin de le type dialogue, pour faire tomber F, quand il y a F3. Transcrire, contrôle, plus TT. Il a besoin de le faire contrôle T, طبعا, il a dit. Imprimer, contrôle, plus TI. Il a besoin de le faire. تدير كنترول تي بطبيعه عاديه امباسي كنترول بلس او الى بغيت نطبع بطبيعه البرك كندير كنترول او كيتي ال بلس اف 4 كي كيتي كنسدو بالت اف 4 نوفو كنترول بلس ان هذا بالنسبه للفيشي سالينا فيشي سو مانوال صافي اديسيون سو مانوال بلس هادي اديسيون انولي كنترول زد نون ديسپونيبل كنترول زد الى درت شي تغيير او بغيت انولي راه بحال الورد ريبيتي كنترول نون ديسپونيبل الى بغيت نريبيتي شي حاجه مثلا درت كولي وبغيت نعاود نكولي من جديد تندير كنترول اي كوبي كنترول بلس اكس نون ديسپونيبل سي كوبي كنترول اكس راه عاديه بحال الوورد كنسيليكسيوني بحال الوورد كوبي كنترول بلس سي نون ديسپونيبل تي تماما كوبي بحال الوورد كوبي كنترول بلس مي نون ديسپونيبل بحال الوورد سوبريمي سوت نون ديسپونيبل سوبريمي كنورك على ديليت هذه اللي سميتو بحال سميتو عادي سيليكسيوني تو كنترول بلس تي كنترول ا باش نسيليكسيوني تو سيليكسيوني كنترول بلس اتش كنترول H باش نسيليكسيوني شي حاجه شغلي لا كاسماج بلس اف 3 هادي ما عرفتهاش انسيري ان فيشي اي انسيري ان فيشي الى بغيت ندير فيشي فيشي مثلا عندي واحد جوج ديال دي اكس بي كنورك عليها ها هو سيليكسيوني لو فيشي انسير بلو ديليمون ليست بولتان اوفيسيال بوان بي كيعطيني نقلب على واحد الفيشي اخر ولكن كنكون حاط الكيرسور في البلاصه فين بغيت نزيد واش في الوسط واش في الاخر واش الى اخره زود ديكسبيري باي ترانسلاتور سي سي فونيت فيشي سو مانوال نوفو كنترول بلس ان ان انولي كونتر ريبيت كوبي كوب كوب سيل سي شانجي لا كانسيري ان فيشي اي اليا كنترول بلس ليا ها هادي الى بغيت نمشي للصفحه رقم كذا ها اليا اديسيون اليا ديالوغ نيميرو دو باج اديسيون سيليكسيوني ان هاكاك الى بغيت نمشي للصفحه رقم 30 مثلا تنكتب هنا 30 ندير انولي بوتون نيميرو دو باج دو ريفيرونس كاز اكوشي نون كوشي واش انا بغيت نيميرو دو باج دو ريفيرونس يعني الطاب ديال الطباعه العاديه ولا الطباعه البراي هذه كنخليها لون كورشي باش تبقى لي ديال البراي الا درت كورشي ورجعت وكتبت واحد كيعطيني هذا نكورشي كورشي اوكي بوتون صافي وتعطيني اوكي طاب درت اوكي نيميرو دو باج دو ريفيرونس كاز كوشي لا ما بيتش نيميرو دو باج دو ريفيرونس بغيت العاديه ديال البراي كنهنا نيميرو دو باج اديسيون سيليكسيوني نكتب واحد بهاد الارقام اللي الفوق ماشي بالنيميرو ديال الكلافي اللي اليمين لا نكتب بعد الارقام اللي الفوق وما باش نكتب صافي وندير هذا ندير رقم الباج اللي بغيت ها انتما مثلا 30 مثلا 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 نكتب 30 3 1 لا ميريال نيميرو دو باج اديسيون سيليكسيوني 1 3 0 هاي 30 وندير اونتري زود ديكسبيري باي ترانسلاتور سي سي ساسون دوبل بار اوبليك ال فو دو لا راتري ري كاستريس كواكي استريس كال بوان دار استريس كال كابرال بلير انتيريور ام باكو W bar oblique va cal dollar inférieur, l'eau inférieure irémène al bar oblique, Raphaël KNH al bar oblique MR et Yrémène. Laissez-moi lire un peu de temps. Fan de 10A. 10A, on dit le contrôle G. Édition, Aléa, dialogue, numéro de page, édition sélectionnée 1, 3, 0. 30. On dit rentrer. Zodix Murib by Translator, c'est 7 diamètres dollar, alpha dollar à tri, ric astérisque, quaqui astérisque, l point d'art astérisque, al, cabral de l'air inférieur M, AQ. Espace. D, Q, D, espace, K, T. WLH à femme faux dollar à tal boulmasi astérisque soit loal et commercial et al siasi par oblique W. Signal et mètre dollar intérieur W. Noramson, page de peur, dièse A. Édition, aléa, dialogue, numéro de peu, sélection supprimée. Zodix Murray, by translator, c'est dièse BF, alia castérisque en dièse C. Dièse C, Denis Letta. Dièse BF, alia castérisque en dièse C. Espace, C, dièse, espace, 1. Page de peur, dièse A. Édition, aléa, dialogue, numéro de page, 3, 0. Zodix Murib va y translater espace D, Q. Mais là, maintenant, c'est assez. Je n'en peux rien là. Édition, aléa, dialogue, numéro de page, édition, sélection. Dire 3. 3, sélection supprimée. On va comme ça, c'est assez là. Mais rien, ce veut, c'est pas. 0. Un tourment. Zodix Murib va y translater, c'est cette façon, espace D, Q. Espace A, M. Marc, ça, c'est moi qui ai dit, c'est le sphat latin. Là, moi qui ai dit, c'est le Édition, aléa, dialogue, numéro de page, édition sélectionnée 235. Zodix Murib, page number, dièse A. Édition, aléa, dialogue, numéro 200. Sélection supprimée. 0. 3. 5.
dire entrée. The dictionary might from espace 1, G, F, B. Si, maintenant il se fait. Yes, B, F, B. Yes, B. Page number, yes, A. Maintenant je m'en fais sur le café, si vous voulez. Même aller à y aller. Manuel document sous configuration supprimer en configuration de l'imprimante. Document sous manuel global sous manuel document tableau pour partie d'édition sous manuel annuler coupe copier coller sélectionner compte changer insérer aller à rechercher contrôle plus F H. Contrôle F. Il a besoin de rechercher la seule chose qui est écrite par le braille. Contre sur électronique. Là, ce qu'on a écrit là, c'est G avec F D S G K L. Rechercher le suivant contrôle plus I non disponible. كنترول اي باش نقلب على لو سويفون ملي نقال له النتيجه الاولى ندير اي كنترول اي ويمشي للنتيجه الثانيه من نفس العمل مثلا كتبت قران بهذوك الحروف ديال البرايم ندير كنترول اي وغيمشي كونبلاسي اف 6 الى بغيت نغومبلاسي مثلا تندير اف 6 ونكتب داكشي اللي نكتبو بالبرايل وندير تاب ونخلي مثلا نكتب داكشي باش نغومبلاسي وندير تو Il a besoin de get l'orthographe. Photo F11 non disponible. Photo orthographe. Annuler contrôle Z non disponible. Ça. Adawa édition. Édition sous manuel. Affichage sous manuel. Plus H. Affichage. Ma canne super wallo. Même page D. Police d'impression contrôle plus F5I. Contrôle F5. Police braille contrôle plus F6B. Contrôle F6. Bah, je vais dire police braille. Zodus Murray braille translator. C'est ça symbole. Ça a sa IAS ou ça a sa IAS. Ça a aussi 2015.dx. B document braille. Édition. Page number. Bien ça. Page number biaza. D4MMDA avec page number biaza. Maintenant, contrôle F6, on dira. Maintenant, on dira. Fenêtre, fichier, affichage, sous-manual, plein police, donc police, braille, contrôle, plus F6, coché B. Ah là, il y a une tête cochon, le 4 décochon. Donc, tu me rires, braille. Fenêtre, fichier, affichage, sous-manual, plein police, braille, contrôle, police, braille, contrôle, plus F7S. Police, braille, contrôle, plus F7S. Dit contrôle F7, marche. Frappe sur 6 touches F2, coché E. Les polices sont braille contre frappe sur 6 touches F2, verrouillage numérique désactivé. Frappe sur 6 touches F2. Frappe sur 6 touches F2. Frappe sur 6 touches. Cantal plus F3C. Ligne transcrite contrôle plus F8 coché L. Ligne transcrite. 1 CC, ça symbole, ça A, ça IAS, même page T. Sauf, alchérique. Affichage sous format sous manual plus T. Format. Appliquer un style F8S. F8, هذا إلا بغيت ندير مثلا لي ستيل هانتوما. Appliquer un style, dialogue. Choisissez le style à appliquer. List, acronym. Acronym. Act. Act. Adresse. Adresse. Biblical nom. Biblical nom. Locote. Bold. Box. Box HBR. Bolt. Bolt. Line. Caption. Pompe. Discount. Invite. Compte. Content. Dire T. T. Table. Table. Body. CD. CD1. Fou. CH. THT. CP.out. T. CP.out. نقلب على titre مثلا. CP.title. دير H. H. H1. H2. H1 هو لو تيتخ 1 لو تيتخ 2 H3 لو تيتخ 3 H4 H6 H2 يعني كان سيليكسيوني هذاك الشيء اللي بغيت نرد لو تيتخ وكان ندير H وكان ناخذ الستيل نتاعو زوج ديسبيري بايت فهاد الشيء اللي ديسبيري بايت سو فورما سو بغيت ابليكي ان ستيل افري تيست ابليكي لو ديرني ستيل شيفت افري تا ويلا بغيت ندير لو ديرني ستيل مثلا ملي كندير الستيل الاول هو H كنحددو وتندير H في العنوان الاول وكان تم غادي هذاك لو ديرني ستيل اللي درت اخر مره كان دير غير ماج اف 8 اوكي دوز نيفو دو ستيل بلس الت بلس دوات بلس نيفو دو ستيل ابليكي نيفو دو ستيل بلس الت بلس دوات بلس نيفو دو ستيل اسباس اس اش اي اف تي تيغ اف 8 دوات دوات 8 دوات 8 نيفو دو ستيل الت بلس بوش نيفو دو ستيل بلس الت بلس دوات بلس نيفو دو ستيل الت بلس بوش فريزوني لي ستيل نو ديسپونيبل اف فريزوني لي لين نو ديسپونيبل الى اخره هادو اشياء اللي ما ماشي اساسيه عندنا تابلو سو مانيوال بلس بي كري تي créer ma marie sur le tableau non propriété du tableau non disponible t'es galibin tableau quand gâte de rébid dit à n'ayant qu'un gâte de centre électronique et c'est tableau sur votre document sur manuel plus d'un adama de l'alqa sabia tenaud de mettre dialogue document c'est mon bouton à l'espace en gros on chauffe l'alqa inch'allah l'okhra fidnillah salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh